Kali ini kita akan bermain untuk melatih konsentrasi. Kalau Pak Guru menyebut batik, maka yang dipegang adalah bajunya. Kalau menyebut batuk, berarti yang dipegang adalah mulut. Kalau menyebut botak, berarti yang dipegang adalah kepala. Sekarang konsentrasi, mulai. Batuk, batik, botak, batik, batuk, botak, batik, batuk, botak, batik, botak, batuk, batuk, botak, batik, botak, batuk, batik, botak, batuk, batik, botak, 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 batuk. Terima kasih.